Müzisyenlerden biriydi. Fedakar ve cefakeş bir insandı. Bismillah, si, ale. Min buy paşê terabu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bir Müslüman gider, 1000 tane gelir. Ses kontrol. Si. Yeter ya. Bu karanlıktan, bu zulümden, bu fitneden İslam'a, Kur'an'a ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bu adım, bu davadan geri adım attırmaz. 26 Haziran 1992 gecesi ancak onların böyle bir hesabı vardı ve böyle Allah'ın hesabını, Allah'ın planını hesaba katar. Ancak gel gör ki bunların niyeti tamamen farklı. Müslümanlar, Müslüman kardeşler. La ilahe illallah! La ilahe illallah! HDP lanetullah! HDP lanetullah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Hocalar lanetullah! Hocalar lanetullah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Demirtaş lanetullah! Demirtaş lanetullah! Gelebilirler. Lütfen. Gelsin gelsin. Bayanlar bayanlar gelsin. Yok. Mekap var. Mürted örgütün giydiği ve simge haline getirdikleri mekap spor ayakkabı ayaklarında. Rabbim o şehitlerin bereketine şu anda bütün dünyama, bütün dünya topraklarında Susa diye anılmaktadır. Allahu limen hamide. Allahu ekber. Allahu ekber. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن الله ورسوله وصدق الله بدلوا تبديلا أو يتوب عليهم. Tekbir! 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 Camiya gündüz sayı hatta dünya avabı jidilime dermayı. Kafirler mi, hainler mi, kim insan? Mazlum suskun gözyaşında bir feryat. Bimiru jinaqis xortu. Susa, mazlumsun susa. Allah için müminler vuruldu caminde. Gelî bira, di dîrokê de, di tarîxê de ev kula Sûsa ne kulek nû ye. Me di berê de, di zemana de me em di camiya de qetil bûnin. Qesta camiyê me hatine kirin, camiyê me û mescidê me xera bûnin. Zalima û zordesta bi hêzek mezin di ser me de û ser camiyê me de hatine. Di tarîxê de, di dema wê demê de û ta roja îro de em di camiya de, di mizgefta de em tên qetilkirin. Hala di erda Îslamê de, di welatê Îslamê de, di her derê de îro teqîn û reqîn li ser serê mizgeft û camiyê me ne. Emperyalîst, zalim, xûnxwar di berê de êrîşî welatê me û xisûsen mescidê me dikin, camiyê me dikin. Em di tarîxê de êrîşê xeddar bi bal mescida ve dibînin. Zalimê Moxola erda Îslamê kirin weka xerabê, xisûsen êrîşî camiya dikirin di camiya de misliman qetil dikirin. Îro ew Moxolê xwînxar dîsa vegeriyay bi bal welatê ve me. Di xisûsen di bal welatê Îslamê ve û di erda Kurdistanê de jî îro ew torinê Moxola îro erda me bi xwînê sor dikin. Xisûsen qesda wan camiyê me nin, mescidê me nin. Binerin li Cizîrê, binerin li Sûrê, li Nisêbînê, li Farqînê û li temamê welatê Kurdistanê binerin bê çawa hedefa wan, mexseda wan misliman in û mescidê me nin. Gelî bira, çawa van ezîzê han li hember xwîna xwe, li hember heyata xwe izzeta camiya muhafaza kirin û bi tekbîra ev meydana han bi xûnê sor kirin, bi eynî reng, bi eynî sûret gerek em jî li mescidê xwe xwedî derkevin. Ji bo vî hawî gerek em êdî di camiyê xwe de bin. Welew kî camiyê me li ser serê me xera jî bibe gerek em jê dernekevin. Em û zarokê xwe gerek em li wir bin. Gelê bira, ev erda han erda Îslamê ye. Her çi îro teqreq li ser serê wê hebe jî, her çi îro bajarê me û gundê me û welatê me xera bibin jî dahî, her çi em îro tê di perîşan bin jî ev erda han erda me ye. Bi xwîna şehîdê me hatiye avdan. Em sozê didin Rebbê xwe heta damla xwînê di me de hebin em ê di vê tekoşîna han em ê bidin û heta bi rûkî spî em bigihêjin bal Rebbê xwe be. Em ê li rêça şehîda xwedî derkevin û em ê li mescidê xwe xwedî derkevin. Şehitlik ve şehadet her Müslümanın arzusu ve en yüce değeridir. Şehadet yüce İslam davasının yakıtıdır. Mektebinde şehadet olan, mektebinde şehitlik olan asla zillet ve mağlubiyete düçar olmaz. Eğer bugün İslam davası ayaktaysa, eğer bugün bizler korkusuz bir şekilde bu yüce davanın müntesipleri olduysak, eğer bizler bu davaya gönül verdiysek, şundan emin olalım, şunu iyi bilelim ki, işte Susa'da kanını akıtan 10 yiğit ve cengaverin kanının bereketidir. Onların şehadetinin bereketidir. Ve yeryüzünün doğusunda ve batısında mübarek kanını Allah için akıtan o şehitlerin bereketiyledir ki bugün yeryüzünün dört bir yanında elhamdülillah İslam bayrağı ve İslam davası dalgalanıyor sevgili kardeşlerim. Onların bize kanı ve canıyla emanet ettiği o mübarek bayrağı biz de kanımız ve canımızla bizden sonrakilere ak bir alınla teslim edelim. Bu yüce İslam davasının şehitleri Allah Celle Celaluhu'na olan imanlarında ve kulluklarında. Sadıkane bir şekilde sadakatle iman etmiş ve Allah'a kulluk vazifesini yerine getirmiştir. Bizler İslam'ın tohumuyuz sevgili kardeşlerim. Şehitlerimiz İslam'ın tohumudur sevgili kardeşlerim. Susa'da 10 tane canı aldınız. Binlerce can o tohumdan meydana geldi. Binlerce Hüseyin, binlerce Adnan, binlerce Hacı Ahmet o tohumdan filiz verdi. Bizleri öldürmekle, bizleri şehit etmekle ancak bizim davamıza farkında olmadan hizmet ederler. Ya Rabbî ya Îlahî tu heqiyê bi heqî bi me bidî naskirinê me li pê heqiyê bidî meşandinê. Tu batil jî bi batil bi me bidî naskirinê me jê bidî dûrkirinê ya Rabbî.